Imamo sve pogodnosti, samo malo ih je koji rakiju piju. Nema ko piti. Ja ne smijem radi šećera, vi nećete da pijete. I šta ćemo reći? A šljive svake godine rađaju. Gdje ono tamo procuru živi? Čekaj ću se ja maknuti pa ti ima da snimaj. Vidi kako oko curi ovo. Čekaj ću otvoriti ovaj da vidite. Da neka, gdje smo upali u kuploni.